ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯁꯪꯕꯨꯡꯗ ꯀꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯛꯆꯣꯅ ꯇꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧꯁꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯈꯣꯏꯅꯧꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯂꯨꯔꯒꯅꯤ? ꯑꯎꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯩ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯅꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯩ ꯃꯅꯝ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅ ꯃꯥꯂꯪ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯪꯕꯗ ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯁꯥꯏꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯣꯜꯂꯞ ꯅꯥꯔꯣꯡ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯨꯝ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯎꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯝꯂꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯎꯔꯨꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯊꯥꯁꯅꯥꯗꯨ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯗꯨ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥ, ꯅꯇꯥꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯩꯅ ꯃꯩ ꯋꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯧꯂꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯏꯖꯪꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯕꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯈꯨꯟꯊꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥ ꯊꯋꯥꯟꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯪꯕꯨꯡꯗ ꯃꯤꯠꯀ ꯃꯤꯠꯀꯗꯤ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ, ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥ, ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯣ, ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯤ, ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯅ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯕꯨ ꯁꯥꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯐꯖꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯤ ꯏꯐꯗ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯏꯐꯗ ꯐꯖꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯇꯥ ꯐꯕꯤ ꯅꯤꯡꯖꯣꯟꯅ ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯀꯥꯡꯇꯛ ꯐꯝꯊꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯗꯣꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯈꯨꯗꯣꯟꯅ ꯀꯣꯡꯅꯦꯠ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯅꯦꯠꯊꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯧ ꯍꯦꯔꯥ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯅ ꯁꯨꯅꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯀꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯁꯥꯏꯅꯣꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯖ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯈꯣꯏꯕ ꯁꯖꯤ ꯃꯤꯇꯥꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯁꯤꯂꯝ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯡꯒꯗꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯔꯦꯆꯦꯛ ꯍꯨꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯠꯅ ꯍꯨꯜꯂ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛ, ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯨꯜꯂ ꯌꯦꯛꯅ ꯑꯣꯛ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯅꯤꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯝ ꯁꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯩꯕꯅ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯇꯦꯝꯊꯦꯡ ꯌꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯝꯊꯦꯡ ꯌꯩꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯊꯔꯥꯛ ꯊꯥꯕꯣꯝ ꯏꯄꯣꯝ ꯍꯧꯏ, ꯃꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯧꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯨꯝ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯏꯄꯣꯝ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯅꯦ? ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯐꯛꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯝꯊꯈꯨꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯛꯇꯨꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯊꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯁꯤ ꯇꯝꯂꯣ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯝꯂꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯇꯝꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯗ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯇꯝꯂꯣꯕ, ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯎꯔꯥ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯣ, ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯅ
wakal puning anidudi langtaknabada yaramlaroi. Karigumba aigi wafam asina itagi thamogi loyombaduna chenglo henbi nuzamaga nungsi wari sangdainarambagi wafam oiramlabadi nokliba minokto sat hanjinkhini ne. Tonsnana asumne hek haibaga Thanil du sanana noklama minokadu sat hanjinkhirami aduga tap lairei. Khoimu oiba kudingmakse apam mihoba yamna zani ko. Matagi matawadu bu uraga Tonsnana noktuna khumlai. Itagi itaw yenge haiduna duklaknabani adugu pawga amta nate adubu reita handagi thabum thayai sida awang kunna kilampakta ukai kappa thauram tawgani hai maduda ta thawansu yawgani haina pawtai wafamase tamge haiduna laklibani. Kari haiba ita ukai kappa haiba mahaksu yawgadoriba yengbu chattaba yade ita yengbu chatsiko soiba ka yaroi ko aide chattadi ko kaidobagi chatloi awang lomda aikoigi ini ama leiye mana pawtam lambani. Thanil di haraubana loikre asumna ukai kappagi nomin asisu yosilaktuna Thanil amadi Tonsna du awang kundol gi lampak adu tamna chali. Thanilna mamai adu leiduna pamu mahakpu ubra haini yengjei adubu uba kauba leiramche matangsida ningol magi thamoidu amuk wajaramido pamu mahakpu ngasi kumai asida yawdabrane yangba sude machi madaga tasinduna phamdu leiriba chala kaya ama yengjei uba phangje aduma ngayaki matungda ukai kappa hokre lampak mayaida thauna phaba sanaroina ukai kappagi kana chele. Makhoi sindugi marakta thawan mahaksu yauri thawana pakhang oibagi matik mathauna puthokduna thoidaba yade khanduna kana chelami. Mahakna kana chenba amadi mafam madu lamhanga oibaga angauba nungsisu adumak sitli. Nungsit adunaga yasilakpaga masada liliba purit aduda phaba hiru adugi langla adubu pattatuna liliba puritu maikai anida phatphat phandokhi. Masama u phaba matau nupa masa nongdamba sabal aduna ayengba mipum khudingmakki thamoibu irai laina sumjinkhre. Tonsnana Thaninbu yengduna hairei hoi da tu da yangna cheliba tamba pakhang asibu tatabrane itana haiba misakadubo kadai no asi hairaga mamit adu laukthokduna yengi aduga hairei hoini ita ta thawan oireko asupajaba nupa ase aidi masaka khangau wani karino magi khupaza sibo sabana se pamba kai tret bu irai laina mayokna bangamgada sabani asumna thengkhang ahum mari rakta thengnaduna thawan amadi Thanil makhoi ani khangnarabadagidi thamoyani yanana jetna nushinarami. Thabum tareki matungni matamdu thawangi pangkhalakpa matamni matam asidani Thanilgi thamoida leiramba nungsiba masakaduda thawana amuba kali amana sangsilakkiba adu khoimu oiba singi sajatla awuba leisingi leikada tongba sibu matam kharadi Thanilgi leikoda pairaklammi adubu ngasina atopa leikol amadamu paikre atopa leirangi lehi amuk supkre wafam asi pumba Thanil su khangli. Thanil yamna kapjarami mahaknadi thawanbu yamna nungsijaki haujiksu lengdana damak nungsiri. Ahingi matam asida pankhalakpa thajamabu yengduna wakhaldu mawal khalli. Nongdol thakta thokliba he thaja nakti ningol oibi egi awaba itause soidana uramgani nungsiba kaina mai changna aigi hakjang pumba sinba thongda chaklabini karigi aibu nungsiba masak khanghanbiramlino mahaka karigi thengna halamlibano mahaka thengnaramdrabadi ngasi aida wariba pumbase karisu waramloiko nongdol thakki thasao nangi nagal aduna pamu mahaki mapamda yaiduna aigi oiriba awaba itawo sigi wapambu paudambiyu kaba pamu mapau purao aing tanglawa sida pamu magi pau kongai charamge amuk suning singi adungai pukriya sobu mapalda pamu mahaka phaminaduna nusi wari sanakhiba singado mahakna haiki Thanil punsida nusiba masa karino khangjaraktriba ise
ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯅꯝꯕ ꯆꯤꯔꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯔꯣ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯈꯤꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯤꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯄꯨꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯅꯈꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕꯔꯣ ꯅꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥꯅ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯨꯛ ꯐꯝꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯝꯊꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯞꯇꯨꯅꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯂꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯝꯃꯣꯏꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯇꯥꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥꯃꯩꯁꯥꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯎꯅꯕ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯨꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯋꯥꯔꯨ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯎꯅꯕꯗ ꯋꯥꯔꯨ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯒꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤ ꯏꯇꯥ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯏꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯍꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯑꯣꯡꯈꯤꯕꯤ ꯃꯅꯦꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯦꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯒꯤ ꯇꯥ ꯊꯋꯥꯟꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯋꯥꯟꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯖꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯤꯔꯥꯛ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ
ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯅ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯊꯋꯥꯟꯒ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯥ ꯊꯋꯥꯟꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯇꯥ ꯊꯋꯥꯟꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ 이니네 타완부 ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥ ꯊꯋꯥꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯦꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ 이니네 ꯇꯥ ꯊꯋꯥꯟꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯧꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥ ꯊꯋꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯀꯦ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯅꯦꯅ ꯊꯋꯥꯟꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯣꯟꯁꯅꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ 이니ꯒꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯃꯆꯦ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯏ ꯏꯈꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯃꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯋꯥꯖꯕ ꯈꯛꯇ ꯁꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯊꯋꯥꯟ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯦꯝꯂꯩꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯗ ꯄꯟꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯤꯗꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯥ ꯊꯋꯥꯟ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯀꯞꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯞꯇꯦꯗ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯑꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯇꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯧꯖꯗꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯨꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕ ꯑꯩꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ
mahak usuluna sana tubiyo. Aduga, ngasi haiba numit asidagi, ay wakal thadokbiyo. Madu ay ngamloy. Karigi ngamdani, ipamdagi samay ledo na natikra ba nagna? Karigi ngamloy. Adudi, nagnaso, ay wakal thadok patay, kautok patay. Madudi ngamloy, ay kaira ba thamoy sida? Nang ay hawkra ba nungsiba dumo ningsingduna, ningsingba duna pantong ni kanjaduna, mapok asimalan siyagragi, asimatang diyabi. Tatawan. Mingase, kasi na napamdag ubaso, aray mo ay sige. Tatawan, ayaw magsalagi. Tanil kapayaba kapsay, mapamadu bu thadok lamduna tuna yang na sentokre, tawa lep tun lehauri. Tons nana, mata tanil na senkiba dubu tanaki, numidangi matam amani, tanil, kapayaba kapli, ahinga duda, mapalda tokduna, tengla hingi tabalbu, hingduna leiri. Nungsi ko matam do, nungsi sayaw ki matam do. Among halak laroy ko, adugay, kang sangbungda, nanggay ka ihan-hana tinakiba. Mika jana kiba do, ngarang ta oiramoy kaloy. Amok silam lelam zawda, ukay kapagi thoramda, nang nalamsal yang na jen ba do, ay na jepta yang kiba do, amok hana yeng mapanglaroy ko. Ho migi oikra ba loyumba nang ginapaw ta butaning. Tamoy lamyan binasina, kalura ka no hay ba sumayadi. Kala-kala ka na, hinawat sa rin tamoy si. Ay awa ba itaw si, nang di karisok ang lamlay ko. Mitkipi ito wahay petay to'y, matsamal aduda, sontang na nasoli. Nung si lambi na may tirabi, lamsa po rabi tamoy si, nasumlaan kita bang, ang kawaming tol pang labas pang zarasano, nang muning kauraroy, nang muning singwa sida, nahitaw na oy sakit. Nung manamit ama ni, tawan ginamit ama sida nung sutili-tili tarakli. Tanil, makog na yan pa kamatupsili, aduga, mayumdagi toglay. Kula asitigi karahay taraga, pat masamalay, pat adutam na ni Chatlibang. Ningsing lai matamdo, mahang na tawanda, pat at tambal yam na sali. Tambal tamchat hilake hay na hay kraga, hek bangam kidabado. Mahang na pamba tambal adu, bibangam kidabado. Ngasidi, ningsing magi mayay ni hilagdo na pat aduda tambal tamsit hekpat Chatlibani. Makokta yempa ka matupsay haybagi wakagtani masado nung napumchot-chotli. Nung marak aduda pat mapaldo yori, pat mapaldo hi macha masukam dun layrami, hi duda kakatun na hi dubu holami. Pat mayay aduda pasar-pasaraba tambal singsat dun na layri, madutam na hi du honjilaga tambal kar heklami aduga mukakalaklami. Pagkot iheglag pa tambal sing adu pairi, mahak na kali. Ay nahiglib lay sing asibo. Mangon na bibang ang kigat siya eh. Laya sigit siya na pambo. Mangon na layram ko siya. Mahaka mo ka na unaroy, hay doon na diwasakre. Pare, laya se, ay kita sa muklay zarasano. Jek sinatamzarag eh. Tamoy gipon na yarek lamat jekla. Tingri lahuan mamahakso nga sidi, buwan gitongzaw hangdok tuna, sakap yay na paitokre. Jeklama na paitokre bada, tamoy gipon di, ihang-hang hauri. Jeklama na paiki bada, yeng bada mo ngay jahauri, yeng lakatang lehauri, asum paiki bana, mit yeng iwang malantokre. Mit yeng asigi wang mo dalay riba, aso busingsang na pomasi, amuk lantokre. Halak kada winingi, adamang halakidre. Jekla oy bagi sajatla. Mahumpon jing thadok tu na paikrabadi among hanahalak ta bahaydura. Wainu laba mahakso du mangay. Lang na turaba jeklagom panggal thokpa ngamdre. Asumna, numiso sum housing kiba na tawan gi tanil haiba numito oirari numit asidani. Tawan gi luhongba. Tanil di ayukta gi haure kappa. Matam na sum housing kiba na numidang wai gi matam ri yaurari. Tawa luhongkre luhonglaba matungda nupi mayumda gi halakre ngahak layraga laibak phabi mahaksu mapuroy bagi sangai tamna biyam phupna tindu na purakre. Tawan gi thanil thabalda thengla hingi tanglauda madum tarak mapalang aduda leiri. Thanil mitlu dagi thingam draw pirang kaya sintarai. Pamuwa mahakiri
ngasi haiba numitse khwaidagi nungaiba numit haibadu oiramganiko adubu aigidi punsigi kaungamlaroidaba chaina kayana yomlaba numit haibadu oiragani matam amada mahakna makhutmakna sumangi machi amada thajakiba kundo leirang pareng adugi manak tamna sangsili kundo leirang adubu uraga hena kapningba phaurai hada single kundo leirang nangbu ningol egi ikhutmakna lekong somduna thajakibaniko nangna saraba matamda pugaina satlaba matamda leirang nangbu hektuna kundo pareng lengtuna Pamong samdo hukjagi haina ningjagi baniko. Adubu kasidi maduk pambamangre. Ningsa bahaiba adu khakta mangai haure. Adu khakta mangai haure. Amuksu teng thase. Pamu jinglau su ureroi. Nungol ma pausu tareroi. Punsi sayo aduna. Nungsi wakal da nungai kiba aduna. Ai punsi ki nungai besaruk haiba da loi krabot. Adubu ai. Kanagi mapamdasu yetlaroi mapoksimagi magi mamangdasu aigi sakdamsi utlaroi kankrage thamoisisu thaudu nungnagi hena lelagi punsisisu mahaku kautokpa tamlaga Thanil maithongda pirangna pumchot chotli ukhongtenda ngaduna amu phamtharei nongmadol thakta thokpa thawangi Thanil ningthijabi dubu yengchei Thawan ki Thanil di chahi kumsa khudingi lakhi gani ko adubu Thanil ko binusa aidi pamu ba Thawan mahak ki makada ining tamna gancha pagamlaroi ko Thawan ki Thanil ning thisabi ai sunang gubi oiram labadi yamna nungai jaram gani ko ai punsisi mai thire nakin thai badu oi thabal gi manga su phangamchi lekong sombi na balay na ba na lirang isu ining tam na hukja magamchi isa ireng pumbasuloy na kenkri naw na amusu yaning song laroy tingla ba ing tanglaw gi matam na nong madol tagtagi tarak baliklana kangla ba asibu upal da panayam na masing tingam da na yayra baso asibu upal mana naw na mong yaning chong magam da bago ay gipunsi asisu yaning amuk chong magam laro Leirang ama oirabasu jananabi haibadu oiragani yaning thana na thaibikrama aigi punsine aigi punsi nakin tha oyauraba aigi punsina milo pirang kangdana lelagani asumna nungsibagi kallaba maichak asibu khangduna madom tarak hingli naken tha magi warida mahaki punsi sairolna wari oina lidun leiri pamu mahakpu kauthoknaba kayarek hotnajaki adubu kauthokki khallubu mikupta ahenba chaina kayani mathamoida pirakhiba chaina singdubu khangduna makha tarappu punsidu adumak lenkirami